Já, en við fáum samt borga fyrir þetta. Þetta eru hálaun. Shit, man. Þetta er að byrja. Já, þetta er að byrja. Ok. Shit, þetta er sígarettin mín. Já, velkomin í stundina okkar. Já, góðan dag. Já, í dag ætlum við að gera margt skemmtilegt með ykkur. Til dæmis að við ætlum að fá marga gesti eins og íþróttaálfinn. Núna þá ætlum við að fá næsta atriði. Og það er íþróttaálfurinn, hann ætlar að kíkja í heimsókn. Og íþróttaálfur, viltu ekki bara byrja að skemmta krökkunum? Já, afsakið, ég er með áríðandi tilkynningar að íþróttaálfurinn, hann kemst ekki í dag vegna þess að það er eitthvað kósí kvöld heima hjá honum. Þannig að ég leysi hann af. Já, og ég ætla bara að segja ykkur eitt í viðbót. Ég er ekki að fara að gera neitt aftur bak heljarstökk eða fram heljarstökk eða flikkflakk og pútsipú eða hvað sem þetta heitir. En alltaf, ég ætla bara að segja ykkur eitt, krakkar. Að íþróttaálfurinn, það er leikinn, hann er leikinn af manni, ekki álfi. Hann heitir Magnús Skeving og þykist vera eitthvað vöðvatröll en hann getur ekki neitt. Og veitir þið hvað? Þetta er allt tölvugert. Og brúðurnar í þessu þáttu, það er bara allt gert eitthvað tölvu, eitthvað rugg sem ég veit ekkert um. Ef ég veit hvað tölvur eru, en allavega. Og loftskipið sem var í, þetta er allt tölvugert. Og veitir þið hvað? Jólasveinninn. Já, það sem ég vildi segja ykkur en eitt, krakka mínir, að það er alveg harðbannað og hvað þetta gera maður? Ég er að taka þig í burtu. Nei, ég vil ekki hvað þetta gera maður. Og núna ætlum við að fara í stuttar auglýsingar. Auglýsingar. Vítos frá Vítabix, fáðu Vítos er ótrúlega hollt og gott. Það er með súkkulaði, crunchy bragði og það er besta í heimi. Fáðu Vítos, og færðu ekki Vítos, þá færðu þér ekki neitt. Vítos er best! Vítos. Kúbein á 999 krónur í húsasmiðjunni. Vörtor kynnir nýju armbögutækin, sími 12345667. Nýju armbögutækin hitta sko í mark. Vörtor kynnir nýju blásturstækin, sími 12345667. Ég endurtek sími 12345667. Nýju blásturstækin hitta sko í mark. Já. Og núna ætlum við að horfa á skemmtilegt atriði þar sem að tveir strákar eða pollar eru að leika sér. Pabbi minn er sterkari en pabbi þinn! Pabbi minn er miklu sterkari en pabbi þinn! Veistu hvað? Pabbi minn, hann getur parið pappa þinn algjörlega í klassu! En þá bara tökum pabbi minn pappa þinn fastan því pabbi minn er lögga! Já, og nú er komið á honum Ragga rasista og syni hans. Sjáðu myndina sem ég var að gera! Er hún ekki flott? Nei, er þetta regnbogi? Nei, þetta er gay pride fáninn. Nei! Já. Þetta er byrjun.
Bless krakkar. Nýja landslið og eyjan Kuba Luic sem tekur þátt í HM í sumar telur sig hafa mjög góðan möguleika að vinna HM. Já, blessaður, þú ert fyrirliðin það ekki? Þú ert fyrirliðin það ekki? Jú, ég held það. Það getur nú verið. Herri, já, hvað gefur ykkur þá svona hugmynd að þið getið unnið HM 2010? Ég veit það ekki bara. Þeir eru svo gott lið. Sérstaklega ég er svo góður, sko. Þeir eru svo ömlegir. Já, þá hlýtur þetta að vera mjög lélegt lið. Nafnleysinginn og fyrrverandi munaðarleysinginn vann í lottó á síðasta ári. Við kíkjum á hvernig hann hefur það núna. Jakob Anósturát segir frá. Auglýsingar. Þú ert með eitthvað þarna? Ó. Já. Eins og... Já, góður. Já. Hefur svona. Ok, cool. Hjörís með þér í 40 ár. Kauptu S.A.A. Álfinn og þá færðu vínflösku í kaupbæti. S.A.A. Álfurinn fyrir unga fólkið. Ég er með HM! Já, HM, skoruðu! Það eru allir með HM í sumar. Já, haltu svo kjafti! Hann Ágúst Eyri Ásgeirsson kíkti niður í bæ á 30 kallmann sem vann Pictionary-keppni í kvöldverðarmatarboði hjá vini sínum í gær. Blessaður og sæll. Blessaðir. Já. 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 Hvað, þú varst að vinna hérna Pictionary spilið. Já. Í fjölskylduboði. Já, ég veit. Það er rosalega skemmtilegt. Já. Ertu búin að vera að vinna eitthvað rosalega mikið á svona keppnum áður? Já, reyndar. Ég fór einu sinni með vinum mínum til Þýskalands að keppa á svona gay sundmóti. Það var ógeðslega gaman, við unnum þá sko. Já. En við lendum með öðru sæti reyndar. Já. Samt unnum við. Þú veist, af því að, þú veist, inn í hjarta okkar þá unnum við. Já, þið unnið bara inn í hjartaði ykkar. Já. Og það er einmitt stærsti sigurinn, hefði? Það er stærsti sigurinn. Vinna í hjartanu sínu. Það er bara góð tilfinning. Maður á bara að hugsa svoleiðis fólk. Já. Hugsa með hjartanu. Já. Þú ert líka mjög smart klæddur. Hvað, við hvað vinnur? Sko, ég er að reyna að vera svona módel, en þú veist, það bara... Það tekst aldrei, en þess að það finnst alltaf að ég vera með svo skrítin smekk. En samt, þú veist, fatasmekk. Já, veistu hvað? Hvað? Mér finnst þú vera mjög fallegur. Takk. Þú ert ekkert sjálf með mér ljóti, ha? Ertu eitthvað að fara að pæla að vera svona professional Pictionary spilari? Nei, ég reyndar ekki. Ég var bara að pælja að, þú veist, bara, þú veist, fylgja hjartanu, eins og ég er búin að vera að segja ykkur. Fylgja hjartanu, alltaf fylgja hjartanu, fólk.